wan take use this kind washing machine? Okay, make I press this one. Ha. Which kind wahala be this Oga bring come here? Eh? Which kind thing be this one? I can't. Me, I no just understand this kind. Which kind thing? I tell Oga say I no fit use my hand wash clothes. Which kind wahala Oga buy come carry put for here? Biggie, I tire. You no see place wey I dey wash. I no fit washing it finish. I tire. My body no be firewood. That one na small thing. Eh? Which kind wahala be this? Which kind wahala be this? Wetin happen? No be Oga. You no see the machine wey Oga carry come? Say make I dey use the machine wash clothes. Eh? I tell am say my hand no dey strong to wash clothes again. No be help e dey help you. Which kind help be that one? Eh? See clothes wey I pack for outside. Since the thing full everywhere, I no fit wash am. Eh, tell am make e teaching you. I'm teaching you how to using it. Oga don teach me that thing like 10 times. Still yet, I no sabi. You no put eye down. You no put eye down. I telling you that come and meet me. Eh? I will teaching you. You know I no English. I will teaching you. Shey you see that machine wey dey here? Wey I take dey warm soup, dey warm any kind thing. As madam just carry am come gbam. Eh? As you just teach me, I just learning it. Eh? I wish you put your eye down. You would have learned that one. That one na small thing. Na small thing. You no see the machine outside. You no see as the thing big. As you big, now you suppose even learn am, but you big, biggie. You go learn as big. Maybe when Oga dey teach you, dey busy dey like you, Oga. Dey like you, Oga. Leave that thing. I just dey, in fact, I dey go meet Oga, go tell Oga say I no fit use the machine. Because yes, na the patrick. I no just understand. I dey go meet am now, tell am say, Oga, I no fit use the machine. Sarah. Oga. What do you want? Oga now. Yes, Sarah. As you can see, I am late for work. What do you want? Oga, I be come make you teach me how to use the washing machine. Are you dumb? Yes, sir. How many times will I teach you how to use the washing machine? Well, as you can see, I'm late for work. So, go and meet Vanessa. She will teach you. Okay, sir. Oga don do better thing o. Like, I fit dey wash my clothes now be that now. Ma go pack am give Sarah, make Sarah use the machine wash am. Eh. Yes. Yeah. So how is London? Wow. Don't worry, I'll be there soon. Oh, please hold on, I'll call you back. Yeah, who is that? Madam, na me. What do you want? Madam, Oga Kenny say make I come meet you. What does he want? Oga Kenny no want anything, na me want something. So what's that? Oga Kenny say make you teach me how to use that washing machine. Are you done? Eh. Get out. But madam, I said get out! Get out. my God, so close. Which kind thing? Hello. That sister me just come, just yesterday. Come dey behave like wetin I no sabi. Sarah, wetin happen again? Craze dey that woman body. Eh? Wetin happen? Because na only you na get wetin dey see person wey is mad in. Eh? No be madam. Wetin do am? Oga call me this morning, tell me say he don late for work. Make I go meet madam inside. Say she go teach me how to use the washing machine. Now I go inside go meet madam o. Tell madam. Madam begin shout like mad dog. You see the way this woman dey shout, eh? Sure, sure, sure. There, there now. Na today you know say she be mad dog before. Na today you know. This madam Vanessa wey dem just carry come the house yesterday. Eh? I even feel say na better person o. Worse! You just get a madam wey dey. Madam, what are you talking about? Nothing, ma. Na one dog, me one mad dog, me dey for street. Na we dey talk about. Wey dey bite, dey bite people anyhow. Street, whatever, whatever. Please, get me breakfast. Okay, ma. Bring it to my room. Yes, ma. I need it immediately. Yes, ma. Get me breakfast immediately. Oh, this one go worse pass. I feel say she be better person before. Sure, when she come, eh, she be like who wear better shirt. As she just enter there, say, put the shirt for outside. Oh, the girl na devil. Madam, when this character don enter am now, e go worse pass am. Madam, when e go better pass. Philip! Philip! Oga! What were you doing at the back? Hey, Ross, na my clothes I be dey package with the washing machine for backyard. Yes, sir. Oh, so you know how to use the washing machine? Ah, Oga, you look me to be na shoe. Where I for work so before, eh? Na clothes I be dey package for door. Shoe? Yes, that's good. Yeah. So, can you teach Sarah how to use the washing machine? Abba, why? E no reach now. Eh. Okay. No problem. Just teach her. Oga, wetin you say Philip go teach me? Washing machine. Washing machine? Yes. Oga, you go talk say Philip go teach me how to use washing machine. Wetin Philip sabi? Why you quiet your mouth there? Mo dey go the backyard, ma go show wetin I dey do for back. Well, Sarah, Oga, before I return from work, make sure you wash my clothes, okay? There are some things in the room, you can come get them later. Okay, sir. All right? Come, ma go show you wetin I dey package for backyard. Come. Come, oh, follow me. Ah, follow me. Eh, Philip, who teach you how to use that washing machine? Elephant, you no fit laugh again. Oga dey talk, you dey laugh. Ki, ki, ki. Make I see how you want to wash Oga cloth without me teaching you. You, Philip, teach me. God forbid, make you, Philip, teach me how to use that machine. Wetin I wan tell you be say I wan wash Oga cloth. Come go comot those your clothes, make you keep them. See, listen to me. Ma see how you want to comot my cloth. You sabi on the machine sef? Na come take us comot my cloth. You sabi on the machine? Philip! Wetin? Go off am, go, in short, go on and off am yourself. Come go comot that cloth o. Philip! Philip! Pass am come, pass am come. Hey! Washesha. Hey, pass am come, pass am come. Hey. Bring am, bring am out. Hey. Oya na. Hey, big excuse, excuse, excuse. Hey. Hey. Sure, which one be your own na? Abeg, excuse, no say I dey wash mash. I dey find something. Wetin you dey find? Just waka, waka since morning. Wetin you dey find? I dey find that paper make dey inside that carton of that washing machine make dem buy. You well at all? Wetin wan take? Ah ah. I wan read am now, make I read am, make I understand how they take dey use the washing machine. Eh? You wan read am? Abi you wan look wetin dem draw inside? Na reader I be. Which kind insult be that one? Eh? Na true na, you sabi read before? No go meet Philip, make he teaching you how to use the washing machine so you can wash it well. Which kind insult be that one now? Eh na, you no go meet Philip before. I no just get your time. Abeg, come on, continue with the work. Pass am. My share sharp. Oya na. Head down. Try come, oya. Try na. Ojere, what's keeping you now? Ojere! Bros! I'm bringing it now. I'm bringing it. What took you so long? Bros. You can go back. Okay. Nothing again? No. Okay then. Hey, Ojere, come. I haven't set my eyes on Sarah since I came back from work. Where is she? She's in the backyard. She's washing with the washing machine. Washing? Bros. I've told you, I know this English is not, it's washing. Ojere, you don't know English language. What is washing? I hear you, but it's washing. Anyways, what could she be doing by this time with the washing machine? She's washing. Washing? Let's go and see what she's doing. Okay. She dey back here. Oga. Thank you. What's the meaning of this? I bin wan come show you. I don sabi use the washing machine. Wetin you feel say you wash? Ah, why una dey laugh?